c'est vrai que ma souvenir d'un ilhan parce que chaque on manque de débat خصوص صار ديالو سكاسي خصوص وواد فين طالون ديال الجزائر يمكن تموغلي الغاشيه مثل سكيل ايميل تمورف دونك شبيه ربي ce genre de rencontre peut participer à relancer le débat pour une perspective démocratique. تلميذ يحيى زولف لك رشيد دونك ما ديال السيد سعدي عرداكي شاك فوا كما ديال نتسدث نوادي دونك ساكي لا كونفيرونس نس في 20 افريل دونك هضرنا في 20 افريل هضر قص دونك لا ايفوكي لي كيستيون كيقرح ديال الجزائر سعيد سعدي كوم دابيتود مع دياس يتساوينا توجور ليسبوار دونك ساكي اوسي مثل ولا يزال عندنا ليسبوار نكوني سورتي قلانك تاع عشان دي برا دونك ميغلا دي تسارتيث يخدم اينو موزمال يفكاد فاز مارتيس ما كيوغال يتسارو داغون لي ليفرينس الى قطاس يجايرين ناس نهراني ولكن حفظنايني لان ديال الجزائر شو ضرانو ديال الجزائر سي لي زاني بطات يفدو تيد انت سي لي زاني 20 ارما نبض داك المكاتوره دونك اطاس الحوايج اللي غادي تساوي نحفظ كتابي الزول الاول شاد النيه كديني غايا كيد السوجد ثان يا داغ دي ليسر نهكاد 4 سرايل نزوالو غيك الناس العروسي خميره يفكير تا مغني الناس في تمازيغ ام كتيدير في تونس السينا نرناد الناس سميرات بالقاسمي بطريقه ما قلات مسلانا داخل لا بلاتفورم اللي خدم التيفي ام كنخدم الدوبلاج فاين انا كنسمحوا لي تمثال لكن ديفلوبين لا برودكسيون تمازيغ كاين انا لا تلفزيون خدمنا الى النيميريك يستاذن بود ماس حيرش حسن حيرش اللي خدم اليوم يوم سراي في داس سليمان في داس يعفربي يخدم بالسرايا في سون كومبا دونك كومبا سا ريزيليونس اي بوي سون اوفر بين يكرزن تنقالو تا ما كتوالام ساكن عرض الدكتور سعيد سعدي يخدم سلاين في افريل 80 سون امباكت اين يكفكا غزال في مورت تمازغا دغا غاسا كما كتوالام اطاسي ديوسان تاع داغ دي ليسر تاع داغ الديبا ايتي ان بون ديبا ان بون نيفو سيتي ابيزي لكن تحوس كل فاغ اسل ديفيرونز اكتور يخدم لما دي تسارتي اما دي ليدونتيتي اما دي توتلايف ضمعا سارق لقيت بويا عجبنا سني وكادي سني حضرا او في الاتحاد كيف النظام au mois d'octobre نخدم الصالون ديال ليبر هذه لين وذاي لين يذنا كاين الاتحاد اللي في النظام تنمى فنون غادين غيعجبان فين دي مسلاير كلي في المسواري ناس فين يخدم فين يقولها داغن نزرد تلص تمثال على حسب يسقسينا كل تفكان وثمثنا غيك حضرنا ديما اللي ثقي باسا غادي نكرزن يوكن مثلا نظران شي قلان شو يسرمن شي غايرنا كازت ديال هنا ذيك يزمر رايك دينار تنميتك تنمرت النواس واطاس C'est il a comme d'habitude la musique Saïd Sadi, très efficace, pragmatique. Azoula Rachid, on est satisfait, on est heureux, on est très content d'une telle réussite sur tous les plans. La conférence a été déroulée dans des conditions très apaisées, sereines. Il y a eu un débat de fond, des questions qui ont été posées
Elles ont été faites dans la sérénité, mais avec acuité. On est allé au fond des débats. Le conférencier était comme toujours à la hauteur. Et c'est bon pour notre société. Ça augure de bonnes choses pour notre communauté, pour notre pays, pour notre avenir, pour notre destin. مادنا ظرف فوسارق يسارقنا كي قلنا كاع ما ذو سارق قعدنا راه مزيان كزار ما ذو كاع نساعد ساعتيا ما ذو قادي قعدنا ما ذو قادي دهدوني نسو فانا ذقون وفانا ذي اللي تمليلينا كاع وفانا ذي اللي وقدروا مسلاي جو بونس سي الميساج كم قران بون نشتاقيا ولا نشتاقيا غادي يعاود ذوك ساراقين ساكيا دونك او فان ادنا غالا روزار ذا شوث ذا وال يتسراني ووال بلا ما ذاك العيون يجدر الكوايض بلا ما ذاك العيون يسنقصد ديال القيمه بوايض الحوايج ناكل ولا شويه نساوار الناس وين هذيك الناس كذا سيناك اللي ديجا الناس قيلي سق حبيبني وعاذوني وزمر غاسل ماذا قلنا يعقل كارانا واذا الا انا واذا يغدي قبلنا كا نزمر وساعد شي زمران ساعد شي زمران دونك كي سارقنا ميغي او دلا دو ميساج او دلا دو لا تيماتيك سي سور هذه اللي نوي كاينين الهوايا الذين نوي كاينين الهوايا ماشي كي ديبويا الا قال نفك القدر كل يوم هذا سنج القيمه ينس كل يوم هذا سنحس ثم ماذا قلنا الا وندا المسفهم الا وندا ود المجازر عن فكرنا الراي اول يثيفرون داول واش اول يثيفرون داول كل يوم دقنا يسعى فيك ثينس يسعى ما تروح دار سارقه ماشي ذكرارن هكا لا ذكراني وكني غندوذ في رواقين غندوذ في روا ذي مذانين يتميزن كل يوم هذه ميزه كني ثلاث فهماس هذه قدر وايض اي بي لو بروغرام يعني بور ريفينير على كونفيرونس ان الميم دونك دايني دي تسكن ديالنا بحال ثورت مادني هكا كاع خاطر هذه سواف بوسا كاع يعقلوا دابا هذه السكن هذه السيغز في تيموريا ما نهضر دا في ثمورتنا نهضر كان في ثمورت القبائل نغا في الجزائر نغا في فريق ثوقافه قلاغ ندار ذكي دون ان كونتكست plus large, méditerranéen, africain, mondial, en perpétuelle ébullition. C'est la question centrale. C'est donner voilà. C'est المثال جمال. أزول رشيد كتشيني مرحبا يسك القريشة كي نخدم ساكين ينفقين غنقالو دغا نتفاس كاين مازيغنا الموريال. Donc la conférence avec Saïd Saadi, شاكينا نفرح طاس خاطر كوميم طاسي ديوسان طاسي ديالاني في غريب سعيد سعدي ماشي بوستات دونك ما دياس فريمون نتسكس زاج نستقسي تيتراي انا دونك كان غد لو بوين دو فيو ناس sa façon de voir les choses خاطر تزريض ما كان لا يعني ثسوثا كي كاين لا اما تسمورت اما الجزائر اما تسمورت القبائل كوميم اون سي بوز بوكو دو كيستيون اي اون ا بوكو دانكيتود les avis de nos intellectuels c'est-à-dire sont les bienvenus puis ça nous réconforte dans notre action et surtout que nous connaissons de la fan de كلينا نخدم في مزغير كلي ونحبس راه كندير c'est-à-dire on respecte وقاديسان لا فيزيون تمر القبائل مي نكونين نطف نقارن كور لو ديسكور اونفير لا يمازيغ مرة دوا كونتينيي تو تافي ولا قال كوم ما نذكر شحال لي ديسيني دو ميليتانتيزم دونك سي دون سيت اوبتيك نساوي سعيد سعدي غادي تنميت نون تجميت نون فرنسي تنميرتي كلك يدير سي دواسيف ça s'est bien passé حاجه يلهم سي انكور يعجبك يعجبني زيد الله يبارك لا درنا سراكي يقرزن سراكي عدا
des Salouis. Il y a eu des questions bien réfléchies, les réponses aussi. إمذانا نسقسان سان الجواب نسان تعدى ذي الهنا كان خلقان كونيسونس تاع تساقي لا ديمقراطية خاص لان كرا يسقسيا واعريث يراد داكني كواع تساقي هكا كاين فغا كاين إلا قايلين الجزائريين كاين إلا قايلين قبايليين كلش السلوي تنمية Donc, صراحة القرآن chaque fois نسوي ساعات ندير مونيال نفرح مليح حتى 16 d'une manière générale le débat était d'un haut niveau, les gens c'était vraiment ils ont posé des questions au niveau ça comme d'habitude il était à la hauteur. C'est dommage un nom comme ça ça veut dire mais c'est ça, dans l'ensemble, c'est une grande réussite. Comme toujours, un privilège d'écouter Saïd Saadi, l'homme qui aurait pu mettre le pays sur rail. Malheureusement, ça n'a pas pu se faire. Mais l'espoir est encore là, il l'entretient. Je voudrais dire que Saïd Saadi est toujours égal à lui-même. Toujours égal à lui-même, avec des... comment dire, des anecdotes très pertinentes et un témoignage sur son vécu, sur ses expériences politiques et son cheminement, son parcours. يعني تجلس لا كونفيرونس ديال يروح ديريكتومون لي كيستيون العاليه ودي يسن الفرح الكليه بوزي دي بون كيستيون نسي يجاوب لك يريبوندي داك اللي لاقى الحال لكن يفاز الحال نفرح سي سنين سيتي كنتي 3 ناقص 4 يدير داك كندا مونريال وكل ديما ناس نتمازيغ سيزيك لي زاني 80 يحيى يشفى لا كونفيرونس اللي تفاز داين كان داين لي الحال جات بليزير هاد المليله عمي سعيد كي تقدمي فوالا راني صراحه يحيى وقادو تنسينا هذا الناس نقول حالي 82 وغا الدكتور سعيد سعدي يدري كيد ذاك طونطون وايكين ولا يدري كيد يرقميد نو راني لهني دينا فلاك عيني لا يحيى شوف والله وسنه كاكي مع سرقاكين يقع تشواينا مسيقراكين يلقونا اختزارنا بالنفس كذا قوت عشان وانا فاش ما دوك سراياكي ما دوك ويلي عندنا ما ديك كتابينيس يتوصيا يزرع عن سيديكا يزرع فريدي ديبوين يشبايا ربي يزرع عن ويلا فريدي السفوغان يتمالى ان مال سفريدني نسارع سود من التكمات سود من اليسار سود من القدر انسيوال نسدو كل اجراو نسدو كل خرصهم ادن نجار ابريد ايوا كني انفاسي طرامي ديالنا انفاسي سيلا سنفع تفاف خاطر سينا دينا يبواس طاش وياكين اسمي ديال ديك التمزور في التلفزيون الجزائر ينايكني وبريد دا وبريد القرار يسد بريد وتو ديما هو لك خاطر الواكين هاي تسيدت ها نسارة مسيمليلين مسيكراكين القوت باش نصبغ يراو باش انسقى تيكلي ونفغى البغي نشوف تمورتنا سيتي لا سيدي شلا تلميذ يحيى يعطيك الصحة رشيد نوليو في سعدي تكا أسير باش نسل أنه أسير ما عنده غال on garde espoir. Son discours est plein d'intelligence. Il est plein de sérénité. Ça nous donne de l'espoir pour le futur. Et il parle toujours contre son
son combat n'a jamais arrêté pour les droits, les libertés et l'union des peuples et surtout c'est basé sur un socle culturel. Il a toujours été comme ça, il est fidèle à lui-même et ça demeure un symbole pour nous. Ah, merci beaucoup, c'était très bien, on a bien profité de la présence de Dr Saïd Saadi, puis le sujet aussi était d'importance capitale. Puis personnellement, j'ai été là aussi pendant en 2018 quand il était là à l'UQAM. Puis moi personnellement, je le respecte beaucoup. C'est quelqu'un d'intellectuel, c'est un homme de culture, un homme de principe, c'est une figure très importante dans le schéma politique algérien. J'ai beaucoup d'esprit pour lui et j'ai beaucoup de... je le suis de près. Puis j'ai lu la majorité de ses livres aussi. Moi, je suis de Tibessa d'origine. Tibessa. Ouais, je suis un Algérien de Tibessa. Je suis là depuis 18 ans. C'est tout ce que j'ai fait. Merci beaucoup, Jabala. J'ai bien apprécié la conférence. Très bien. Farid, voilà, dernièrement, vous avez donné votre impression par rapport au 3e volume de Saadi. Maintenant, vous êtes en conférence ici. Je suis en conférence ici. L'une des choses les plus positives pour cette communauté, c'est qu'on commence enfin les débats. Il faut débattre. Quelle que soit la personne qui vient, dans le haut niveau. C'est ce qui est nouveau. Je ne suis pas contre les danses, je ne suis pas contre les chants, je ne suis pas contre les autres éléments de la culture, mais les débats, c'est très important parce que si nous, on ne commence pas à débattre entre nous, à s'entendre sur nous, qu'est-ce qu'on peut dire dans un pays qui est fermé? Il faut qu'au niveau de la diaspora, ça commence à débattre entre nous pour voir sur quoi on peut s'entendre. D'être dans un pays démocratique où personne ne tue personne. La diversité, elle est là. La liberté, elle est là. On n'a rien à perdre, on n'a qu'à gagner et donner de l'espoir à ceux qui sont encore en Algérie. C'est une personne qui élève le débat. Alors, je vais vous dire la réalité. Je suis né à Dakar, au Sénégal, d'un père de la famille royale d'Abomey et d'une mère de Tlemcen. Un Béninois et une Tlemcenienne qui se sont rencontrés, ils étaient dans l'administration française. Et je suis né à Dakar. Et je vis à Montréal maintenant depuis 45 ans. Et j'assume mes différentes appartenances. Et pour moi, Zora Merzoug, ma mère, qui est berbère, qui est tlemcenienne, c'est une part importante de qui je suis. Et je ne peux pas faire autrement que de m'instruire, de m'informer et de rester toujours proche de ces réalités-là et de cette vie-là parce que c'est elle qui m'a donné la vie. Et c'est elle qui m'a permis de m'ouvrir sur le monde et d'être qui je suis. Saïd Saadi depuis toujours, j'ai toujours suivi tout ce qui se passe, bien sûr. Mon pays d'origine, l'Algérie, le Sénégal où je suis né, le Bénin, la famille royale d'Abomey de mon père et le Québec qu'on construit depuis 45 ans, je suis ce qui se passe. Je n'ai pas le choix. Je suis de formation philosophique et journalistique et je continue à rester quotidiennement informé de ce qui se passe pour ne pas perdre le fil et pour continuer à m'instruire et pour continuer à partager aussi autour de moi. Alors pour moi c'est tout à fait normal, c'est tout à fait naturel. Qu'en pensez-vous de ce qu'a dit Saïd Saadi aujourd'hui? Il a dit les choses essentielles qui font que, quoi qu'on dise, qu'on soit des origines de l'histoire ou de la préhistoire, quand on regarde le Tassili, quand on regarde l'histoire profonde de cette région proto-méditerranéenne et qu'on voit qu'il y avait une civilisation qui a marqué tout ce bassin-là et qui est répandue un peu partout, qu'on le veuille ou non, on ne peut pas faire autrement que de fonder nos sociétés, de fonder notre culture qui est maintenant universelle sur les réalités amaziques. Parce que la science, l'astronomie, la sociologie, la démographie, toutes les grandes sciences, une bonne partie des langues qu'on parle sont issues de ces grandes cultures. Alors on ne peut que simplement reconnaître cela et vivre ces réalités-là et faire en sorte qu'on construise la société d'aujourd'hui et de demain sur les valeurs, sur ces civilisations qui sont des civilisations universelles. Merci beaucoup. Voilà. Thank you.